Naak aningaasat millionilikkaat atorlugit Ittoqqortoormiini tunitsivimmik ukiuni qulinngulersuni ammaaniartaraluarneq ulloq manna tikillugu iluatsinngilaq, tunitsivillu pisariaqartinneqaraluarpoq. Tamaani Ittoqqortoormiini suli piaarneqannginneranni aamma pileraajaraara pilaminnik tunisippissaqanngitsoq. Ammaraluarpoq, iluaqutaakkaarasugaluarpoq. Inuugujoq. Kalaallit inuusuttut suliffeqarfimmik aallarniisut marluk nersornaaserneqartut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Ittoqqortoormiini tunitsivimmik ukiuni qulinngulersuni ammaaniartaraluarneq ulloq manna tikillugu iluatsinngilaq. Naak aningaasat millionilikkaat atorlugit aaqqiiniartoqartaraluartoq. Ittoqqortoormiini Arctic Green Foodiusimasup tunitsivigisimasaa una ukiuni qulinngulersuni matoqqavoq. Status er, at indhandlingsstedet i Ittoqqortoormiit endnu ikke er klart og færdigrenoveret. Vi har i samarbejde med vores entreprenører Tunitsivik Ittoqqortoormiiniittoq ulloq manna tikillugu suli piareerneqanngilaq. Undskyld, får det færdigt her i 2018. Tunitsivik umimmannik puisinik qilalukkanillu tunitsiviusarsimagaluarpoq. Tunitsiviullu ukiuni qulinngulersuni matoqqajuarnera nunaqqataasunit utaqqikatanneqarpoq. Tamaani Ittoqqortoormiini suli piaarneqannginneranni aamma pileraajaraara pilaminnik tunisippissaqanngitsoq. Ammaraluarpoq, iluaqutaakkaarasugaluarpoq. Tunitsivik Arctic Green Foodip akiliisinnaajunnaanngikkallarnermini kingulliulluni ingerlatarivaa. Tunitsiviup ammaqqinnissaa siunertaralugu Naalakkersuisut katillugit 4 millioner koruuninik 2012-imiit ukiuni sisamani aningaasaliinikuupput. Taakkua ilaat tunitsiviup tungaanut aqquserniornermut atorneqarput. Aammali tunitsivik nutarterniarneqaraluarpoq arlalinnilli peqquteqarluni kinguaattooqattaarnerit pipput. Kinguaattoorneq siulleq 2015-imi pivoq, taamani Ittoqqortoormiini namminersortut ilaat nutarterinermi suliaqartoq akiliisinnaajunnaarpoq. Aammali. I 2017. Tasiilami sanasut allat 2017-imi iluatsippagut. Kisianni suliaq piffissarititaasup iluani naammaginartumik suliarisimanngimmassuk suliaqarnerat unitsipparput. Så de fik at vide, at de ikke skulle arbejde videre på anlægget. Suliaqartut allat 2017-imi aallartikkaluaannarlutik silap atoruminaanera pissutigalugu suliaq naammassinngitsoorpaat suliartortullu Ittoqqortoormiit qimakkallartariaqalerpaat. Uteramillu takulerpaat tunitsiviusussaq serlersaarfigineqarsimasoq. Og at det så betød, at det ville udskyde arbejdet. Tamatuma kingunerisaanik suliaq ukiumik ataatsimik kinguarteqqittariaqalerpoq. Tassami ukioq taamaalereersoq suliaq aallartikkaluarlugu sanaartornermi atortut allallu tikinnissaannut kinguaattooreerput. Sermersooq Business Councilimiit nassuerutigineqarpoq suliaq sivisuallaamik naammassiniarneqartoq, naatsorsuutigalugulu ukioq manna Ittoqqortoormiini tunitsivik atuutilissasoq. Tunitsiviup naammassinissaanut atortussat amigaatigineqartut umiarsuup aggustimi tikinnerata kingorna aatsaat tikisinneqartussaapput. Tassanngaanniillu tunitsiviup naammassillugu suliarineqarsinnaalissaaq. Tassungali killinngilaq. Jeg kan love, at vi får færdiggjort og færdigrenoveret anlægget. Neriorsuutigisinnaavara tunitsivissaq naammassineqassasoq. Kisianni ingerlatsisussamik attaveqaataasinnaasumik nassaarniarneq ajornarpoq. Tamannalu tunisassiornerup ingerlallualernissaanut pingaaruteqarluinnarpoq. Tunitsiviup ammaqqineqarnissaanut Sermersooq Business Council 530.000 koruuninik aamma aningaasaliissuteqarpoq. Avanersuarmiut Tunumiullu Avannaata Qimussersuanut peqataatinnissaat ajornakusoorsinnaasarpoq. Angalaniarnermi akisooq ajornarsinnaasartorlu qimussersartut aporfigisarpaat. Maannali pisortatigoortumik nammineerlutik qimussersuanngorniussinnaalerput. Avannaata Qimussersuaqaannarani Kangiata Qimussersuaqalissaaq kiisalu Inughuit Qimussersuaqalerluni. Pisariaqartutut piffissanngortutullu isigisimavarput. Nunatsinni qimussertartut qimussersuarnut peqataanissaat aporfippassuaqartarsimavoq. Ilaatigut Tunumiit Avanersuarmiillu peqataarusukkaluartut angallannerup ajornarnera akisuallaarneralu aporfigisarsimavaat. Tamakkua peqqutaasut Tunumilu Avanersuarmilu uagut angussinnaanerput suli ungasilleqqikkami aammalu sikuunikillinera taanna peqqutaasut ilaginamikku. Angallannerup pisariunera akisuneralu maanna aporfiginagu Avanersuarmiut Tunumiullu Qimussersuarmut peqataasinnaalernissaat kattuffiup ujartorsimavaa. Una Qimussersuanut kalussartuaraluarlutik, imaluunniit peqataarusuttuaraluarlutik, imaaliallaannaq Avannaata Qimussersuanut peqataasinnaannginnera taanna tassa qatsunnarsivoq aammalu arlaatigut qanoq iliortoqartariaqarluni, taamaammat tassa taanna aalajangiussimavoq. Avanersuarmi Tunumilu qimussertartut nammineq kajumissusertik atorlugu pisortatigoortuunngitsumik qimussinik sukkaniuttaraluarput. Maannali pisortatigoortumik qimussersuaqartalissapput. Taavalu uagut massakkut kattuffiit aqqutigalugu pisortatigoortumik ingerlattalerniarlugit taanna aalajangerparput. Aamma taakkunani niukkani tigulluarneqartupilussuit nuannaarutaalluni. Tunumilu nuannaarutigaat. Ajunngilaq. Aamma Kalaallit Nunaat Qaammatertortukkatta isumaqalersinnaammat. Kangiata Qimussersuaq aprilip arfineq-aappaani pissaaq qilanaalereerpullu. Qilanaarneqaaq aamma imaattoq taakkua kilaamiut tikittussat aqutsiartoqalaalussat Tunumi qaammatertariaasaa takissavaat. Avannaata Qimussersua Ilulissani marsip 24-ani pissaaq. Inughuit Qimussersua suli ullulerneqanngilaq, naatsorsuutigineqarporli aprilip qiteqqunnerata missaani tamanna pissasoq. Tusariikkatsitullu Kangiata Qimussersua aprilip arfineq-aappaani pissaaq. Nunatsinni utoqqaat illui najugaqaqatigiiffiillu inunnut innarluutilinnut naleqquppat? Nunatsinni utoqqaat inuillu innarluutillit paaqqutarineqarnissaminnut isumassorneqarnissaminnullu sunik pisariaqartitsippat? Ilaatigut tamakkuupput Naalakkersuinikkut Ataqatigiissaarisoqatigiit Ilulissani ataasinngormat sammisaqarnerminni ataatsimiinnissamut tullermut suliassanngorlugit innersuussutaasa ilaat. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akornanni isumaginninnikkut suliniutinik pitsaanerusunik ataqatigiissaarinissamut atugassarititaasunullu pitsaasunik pilersitsinissamut ataqatigiissaarisoqaqatigiit eqqartuinerat isumaginninnermut naalakkersuisup Sara Olsvigip asseqanngitsumik periarfissaasoq tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq imalu nangilluni: Oqartussaaffiit akimorlugit assigiinngitsunik suliallit suleqatigiinnissaasa annertunerusumik ukkatarineqarnissaa qitiutinneqassaaq, taamaalillutami unammilligassat tamakkerlugit eqqumaffigilissavagut, Sara Olsvig allappoq. Immap naasuinik tunisassiorfik Maki Seaweed Greenland matusoq tunisassiorfimmik piginnittoq Ulrik Lyberth ippassaq nalunaaruteqarluni allappoq. Illumik attartukkamik isumaqatigiissutip atorunnaarnera iluatsillugu taamatullu piorsaaniarnermi pisortaqarfinniit aporfilersuinerujussuaq tunisassiorunnaarnermi peqqutaaqataalluinnarput, Ulrik Lyberth allappoq. Tunisassiornerullu unitsinneqarnera piginnittup uggoralugu ilanngullugu allaaseraa. Tunisassiorfik Maki Seaweed Greenland ukiuni arlalialunni piareersarneqareerluni qeqqussanik 2016-imi tunisassiornermik Ulrik Lyberth aallartitsivoq. Kalaallit inuusuttut suliffeqarfimmik aallarnisaasut marluk Finlandimi Rai Cool Youth Awardsimik nersornaaserneqarput. Nersornaaserneqartut tassaapput Naasunnguaq Lund Narsameersoq aamma Jens Christian Jakobsen taanna Nuummeersoq. Suliffeqarfimmi Paju.gl-imi aallarneeqataasup Jens Christian Jakobsenip suleqatai ulapputileruttorput. Ukiuni ullunilu makkunani suliffeqarfimmi sulisut tulluusimaarutissaqarluarput. Inuusuttut suliffeqarfimmik aallarnisaaniartut nunap immikkoortuini inuttakitsuneersut unammisinneqarmata inuusuttut nunatsinniit tallimat peqataapput. Taakkunanilu Jens Christian Jakobsenip Paju.gl-imik taallugu nioqqutissanik internet aqqutigalugu inniminniilluni pisinermi pajuttuisinnaanermut isumassarsiaa nersornaaserneqarpoq. Taassuma saniatigut Naasunnguaq Lundip Kujataani Hiisterneq pillugu isumassarsiaa nersornaaserneqarluni. Jens Christian Jakobsenip Nikolaj Kreutzmann peqatigalugu Paju naggat GL pilersippaa. Maannalu nutaaliullaqqinnerpaatut nersornaaserneqarluni. Nersornaaserneqartoq Jens Christian Jakobsen Københavnimiittoq ualilluinnartoq attaveqarfigaarput nersornaaserneqartorlu tulluusimaaqaaq. Nersornaaserneqarnerput uani aallartiinnaavillata, suliatsinnut assut, uagutsinnut assut tulluusimaarnartorujussuuvoq. Inuusuttut aallarnisaarusuttut nunatsinniit Nord-Irlandimiit aamma Finlandimiit katillugit 48 ataatsimooqatigiinnerat sutigut pissarsiffigineqarnersoq apeqqummut taanna ima akivoq. Eqqarsartariaasiat allat takulaarlugu. Imaannarluni naa ila uffami taamaassinnaavoq imaluarlaat. Iluartorujussuuvoq taamatut ataatsimoornikuulluni. Taavalu massakkut ila netværkinnappugut qanorluunniit tassa atorsinnaavarput. Allaqatigiissinnaavugut, Facebookikkut, mailikkut tamarmik tigornikuuagut arlaannik ima. Ikiortikkusukkutta arlaannut tutsaqarsinnaalluta. Paju naggat GL eqqarsaatigalugu siunissamut qanoq pilersaaruteqarnersut aperiganni Jens Christian Jakobsen ima akivoq. Siullermik Nuummi aallartillualaariarluta Nuuk siulliutilaarlutigu, illoqarfiit allat misilinniarlugit eqqarsarnikuuvugut. Pissanganarpassuk siunissami sumi inissisimassanerluta. Paju GL sumi inissisimassanersoq. Nersornaaserneqartunit nunanit allanit nutaarsiassat saassavagut. Korea Kujallermi Maeyangimi napparsimavik ikuallammat inuit ikinnerpaamik 41 ajunaarput, peruluttulli arlaqarmata ajunaartut amerlanerusinnaanerat aarleqqutigineqarpoq. Napparsimaviup ikuallalernera quleriit siulliani aallartippoq, ikuallannerli sumik peqquteqarnersoq suli ilisimaneqanngilaq. Napparsimaviup ilaa utoqqarnut immikkoortortaavoq, ikuallalerneranilu qimagussuussineq pisariusimavoq. 요양병원에 있는 환자 90-it missaanniittut utoqqaat immikkoortortaqarfianiipput, pitsorlukkamillu nammineerlutik qimaasinnaanatik. Taamaattumik 94-it taakkua salliullugit annaanniarpagut napparsimavimmullu allamut nuullugit. USA præsidentia Donald Trump Schweizimi Davosimi aningaasarsiorneq pillugu oqallinnermi World Economic Forumimi oqalugiarpoq. Oqalugiarnerminilu Amerikap soqutigisai tupaallaatigineqanngitsumik siulliuppai. America is the place to do business. Amerika tassaavoq niuernikkut periarfissatsialak, taamaattumik Amerikamukarlusi nutaaliorlusilu pilersitsiniaritsi. Amerika upperaara præsidentiugamalu siulliuttuartussaallugu. Soorlumi nunat allat siuttui aamma taamaattartut. Amerikali siulliukkaanni isumaqanngilaq kisimi periarfissaassasoq. Does not mean America alone. Trumpip oqalugiarnissaa pissangatigineqarsimavoq, taamaattumillu aamma qisuariartorpassuaqarpoq. Yeah, I mean, I think we look at this. Nunarsuarmi kiffaanngissuseqarfiusumi siuttuuniartoq takuarput. Silap pissusaata allanngoriartornera inuit pisinnaatitaaffii teknologiilu nutaaliaasoq immaqa eqqartortariaqaraluarpaa. Kisianni USA-p isaasalerlugu tuniniarnera kisiat tusaavarput. Amerika siunissarissaartutut upperilersinniarlugu oqalugiarpoq. Tamannali iluatsippallaarunanngilaa. Nunatsinni meeqqat inuuniarnikkut nukittorsarneqarnissaannut atatillugu ukioq manna naallugu aningaasanik katersuiniarnermi kappoqqut sølvimik sanaaq rubinitalillu eqqumiitsuliortunit marlunnik sanaaq pisiarineqarsinnaalissaaq. Gentoftep Kommuniata meeqqat inersimasut peqatigiiffiit suliffeqarfiillu peqatigalugit UNICEF Danmarkilu aqqutigalugu nunatsinni meeqqat nukittorsarneqarnissaannut aningaasanik katersuiniarnermi eqqumiitsuliortut tusaamasat Buuti Pedersen aamma Nikolaj Appel kappoqqummik sølviusumik rubinitalimmillu ilusilersuisinneqarput. Kappoqqut ataaseq 2500 koruunilerlugu tuniniarneqassaaq, taakkunannga 1200 koruunit katersuiniarnermut tunniunneqassallutik. Kappoqqut tuniniaanermi 3 million koruunit anguniarneqartut katersuiniarnermi aaqqissuisut, tassa Gentoftep Kommuniata nalunaarutigaa. Juulli ukiutoqarlu aningaasarpassuarnik inuit atuiffigereeraangassuk januaarip qaammataa amerlasuut aningaasaateqarpiaratik tannaartaqaat. Januaarillumi qaammataani inuussutissaarniat neriniartarfiutillit atisaarniallu pisiniakinnerusarnertik niuertut oqaluttuaraat. Naak inuit ilaannut ullumi tallimanngorneq aningaasarsiorfiugaluartoq Qaqortumi kalaalimiarniarfik pisiniartoqarpianngilaq. Akuttupput, ja. Taama oqarsinnaavugut aamma susassaaleqilaarpugut maani. Neriniartarfik Lallaatis Corner ulloqeqqalersoq aamma neriniartoqanngilaq. Nalinginnarmik tallimanngornermi taamaasinneranni inuit aggerkaalaalereerlutik pisaraluarput. Ilai ulloqeqqariartut. Kisianni tassa qaammatit taamaasinneranni immaqa aamma taamaasinnerat apeqqutaaqataavoq suli iluamik takkutteqarpiannginnami. Timersuutaarniarfik aamma pisiniartussaaleqivoq. Ja, inuuseqaraq. Maannakkut inuusimaarput. Immaqa året etter decembarimi. Qaammatinut allanut sanilliullugu aningaasat isertinneqartut qanoq ikinnerutiginersut oqaatigiuminaatinneqaraluartoq procentinngorlugu eqqoriarneqarpoq. Procentinngorlugu taasagaanni immaqa 25 procent tikillugu pisinikinnerusarput inuit. Aningaasanngorlugu imatut erseqqissumik taasinnaanngilara kisianni aamma procenti taanna itiippoq. Januaarimi aamma anorersuaqattaarmat kalaalimineerniat isertitaqarpallaarsimanngillat. Imatut aamma isertitaqakuluarpasinngillat. Immuku attartortut, tassami aalisarpiniartullu. Allatullu aamma immaqa isertitakipput maani Qaqortumi. Ukiunullu allanut sanilliullugu ukioq manna januaarip qaammataa allaanerussuteqarsimanngikkaluarpoq. Ukiut tamaasa taamaattarpoq. Immaqa pisiniarfiit allat aamma assigalugit. Tassa ukiut tamaasa taamaattarpoq. Niuertulli januaarip qaammataani susassaaleqilaartaraluarlutik tamanna sungiutiinnarsimavaat. Pisiniarfimmi sulisoqaagama immiaatsittarpunga. Susassaaleqineq ajorpunga. Taava sungiusimasarpara tassa raatiusarnariorlugu imaluunniit isiginnaariorlugu avammut. Tassa nuannersuuvoq aamma. Neriniartarfik aamma sapaatip akunnerata naanerani sammisassaqartitsiniartarpoq. Sapaatip akunnera kingulleq assersuutigalugu, unnuk kulturisiorfeqarpugut maani illoqarfimmi, aamma sineriammi. Taava taanna iluatigalugu immikkut aaqqissuisimavagut maani kalaallit nerisassaataannik assigiinngitsunik sassaalliilluta. Niuertulli susassaaleqereerlutik sapaatip akunnerata tulliani ulapputissamaaqaat. Ja, ikinnerusarput tassani, ja, ja, tassa. Kisianni aamma ila arriuagiaraakka feriepengit, tassa aamma utissapput aggissapput. Tassa misissuisarput. Misissuisarput silitsigit. Taava pisiniassagami. Aamma akillinngaatiartaratta. Sapaatip akunnerani massumani Qanorooq kingulleq tamaanga killeqarpoq. Sapaatip akunneranik naanersiorluarisitoq ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.